أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم. وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم إنك حميد مجيد. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم لا صعب إلا ما جعلته صعبا، ولا سهلا إلا ما جعلته سهلا، وأنت إذا شئت يا رب العالمين لجعلت الصعب سهلا. ونسألك اللهم أن تجعل كل صعب سهلا علينا برحمتك يا أرحم الراحمين، إنك على كل شيء قدير. لا إله إلا الله والله أكبر. Suuratul Faatiha, simoore fii uddital janngugol Alqur'aana no jantee e maggol. Bismillahir Rahmanir Rahim. Yo Allah okku en barke. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdu, denndaangal yettooje ɗen, lillahi, tabitanii Allah, Rabbil Aalamiin, jeyɗo winndere. Arrahmaani, yurminayɗo julɗo e keefeero ka aduna. Arrahiim, yurminayɗo julɗo tun ka laakara. Maaliki, lanɗo, yawmiddiin, ñalaande njoddi kuuɗe. Iyyaaka, ko an tun, na'budu, men rewata, wa iyyaaka, ko an tun, nasta'iinu, men ɗaɓɓirta ballal. Ihdina, fewnu men, assiraata, e laawol, almustaqiim, feewungol ngol, siraata alladhiina, laawol ɓen, an'amta, ɓe neeminɗaa, alayhim, e dow muuɗum, ghayril maghduubi, hara wonaa ɓen ɓe tikkere maa woni, alayhim, e dow muuɗum, wala daalliina, wonaa majjuɓe ɓen. Suuratu laa ilaaha illallahu wallahu akbar, Suuratul Baqara, simoore fii nagge rewe no jantee e maggol. Bismillahir Rahmanir Rahim, yo Allah okku en barke. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alif Laam Miim, ko Allah tun anndi ko o faandii e ɗee karfe makko ɗoo tati. Zalikal kitaabu, ndee deftere teddunde, laa rayba, sikke woo alaa, fiihi, e mayre. Hudan, ko nde peewal, lil muttaqiin, wonande hulayɓe Allah ɓen. Alladhiina, ɓen, yu'minuuna, gomɗinayɓe, bil ghaybi, ko wirnii. Wa yuqiimuuna salaata, ɓe ñinna julde nden e fewndo waqtu mayre. Wa mimmaa razaqnaahum, e yoga kon ko men arsiki ɓe, yunfiquun, hiɓe itta sadaka. Walladhiina, e ɓen, yu'minuuna, gomɗinayɓe, bimaa, ndee Alqur'aanaare, unzila, tippinaande, ilayka, faade e maaɗa, yo Nulaaɗo, wa maa, e ɗeya defte, unzila, tippinanooɗe, min qablika, ado maaɗa, wa bil aakhirati, fii immital ngal ka laakara, hum, kamɓe, yuuqinuun, ko ɓe fellituɓe yananaa. Ulaa'ika, ɓee sifaaɓe ɗii sifaaji moƴƴi ɗoo, alaa hudan, ɓe wonii e dow peewal, min rabbihim, immorde ka Joomi maɓɓe, wa ulaa'ika, ɓee sifaaɓe ɗii sifaaji moƴƴi ɗoo, humul muflihuun, ko ɓee woni maleteeɓe. Allah daali, innal ladhiina, no ɓen, kafaruu, yedduɓe, yaani alladhiina, ɓen, jahaduu, yedduɓe, bi aayaatillaahi, aayeeje Allah ɗen, ɗum woni goo, wa kazzabuu, ɓe fenni, risaalata Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam, ɓe fenni kadi nelal Muhammad, nelaaɗo on, on mo jam e kisiyee woni e mum. Sawaa'un alayhim, no fota tek e dow maɓɓe. A anzartahum, si a waajike ɓe yo Nulaaɗo, am lam tunzirhum, maa ɗum si a waajaaki ɓe. Honɗum woni si a waajike ɓe? A hazzartahum, si tawii a hulɓinirii ɓe, yaa Muhammad, an oo yiɗaaɗo, min azaabillaahi, immorde e lette Allah ɗen, am lam tuhazzirhum, maa si a hulɓiniraali ɓe lette ɗen, laa yu'minuun, ɓe gomɗintaa ko ko addanɗaa ɓe. Falaa tatma', wota tamƴino, fii iimaanihim, e gomɗingol maɓɓe. Walaa tazhab nafsuka alayhim hasaraat. Tawa waɗu wonkii maa kin ninse fii ko ɓe gomɗinaali kon. Khatama Allahu, Allah notii, alaa quluubihim, ka dow ɓerɗe maɓɓe. Honɗum woni ɗum? Taba'a alaa quluubihim falaa yadkhulu fiihaa nuur. O notii ɓerɗe ɗen, hara annoora iimaan on naatataa ka nder ɓerɗe. Wa alaa sam'ihim, e ka dow namɗe maɓɓe kadi noppi ɗin, wa alaa absaarihim, e ka dow gite maɓɓe, ghishaawa, o waɗii ton cuddu majjere. Wa lahum, no woodani ɓe, azaabun, lette, aziim, mawnuɗe. Wa minan naasi, no woodi e yimɓe ɓen, man yaquulu, ɓen ɓe no wi'a, aamannaa billaahi, men gomɗinii Allah. Wa bil yawmil aakhiri, men gomɗinii kadi ñalaande darngal. Wa maa hum, hara ɓe wonaali, bi mu'miniin, gomɗinɓe ka haqiiqa. Yaani, wa minan naasi, no woodi e yimɓe ɓen, fariiqun, fedde, yaquuluuna, wowlirayɓe, bi alsinatihim, ɗemɗe maɓɓe ɗen. Ɓen na, saddaqnaa billaahi, men gomɗinii Allah. Wa bimaa anzala, men gomɗinii kadi ko Allah tippini kon, alaa rasuulihi, e dow nelaaɗo makko on, minal aayaati, immorde e aayeeje, albayyinaat, feeñuɗe. Wa saddaqnaa, men gomɗinii kadi, bil ba'si, ummutal. Wa maa hum, kono hara ɓe wonaali, alal haqiiqa, ka haqiiqa, bi musaddiqiina, goonginɓe, walaa mu'miniina, wonaa gomɗinɓe. Li annahum, sabu no kamɓe, yaquuluuna zaalika, hiɓe wowlira ɗum, qawlan, ka konngol, duuna i'tiqaad, hara finnde nden alaa. Finnde iimaan on tabitaali ka ɓerɗe. Yukhaadi'uuna Allaaha, hiɓe janfaade diina Alla kan, walladiina, e ɓen, aamanuu, gomɗinɓe. Wa maa yakhda'uuna, kono ɓe alaa janfaade, illaa anfusahum, si wonaa hoore maɓɓe. wonkiiji maɓɓe ɗin ɓe woni janfaade. Wa ma yash'urun, kono ɓe so'aa anndude ko hoore maɓɓe ɓe woni e janfaade. Fii quluubihim, no ka nder ɓerɗe maɓɓe, maradun, ñaw sikke. Fa zaadahumullahu, Alla ɓeydani ɓe marada, ñaw sikke. Wa lahum, no woodani ɓe azaabun, lette, aliim, muusuɗe. Bimaa kaanuu, sabu kon ko ɓe laatinoo, yakzibuun, hiɓe fenaynoo. Yani, wa lahum, no woodani ɓe azaabun, lette, mu'limun, muusinaaɗe, bi sababi kadbihim, sabu fenaande maɓɓe nden, fii da'wal iimaan, ka ɓe nodditii ɗon hiɓe gomɗini. Wa istihzaa'ihim, e ka jalkitugol maɓɓe, bi aayaati rahmaan, aayeeje Alla ɗen. Wa idaa qiila lahum, si ɓe wi'anaama, laa tufsiduu, wota on bonnir geddi, fil ardi, ka leydi, qaaluu, ɓe inna, innamaa nahnu, anndee no menen, muslihuun, ko men moƴƴinirayɓe ndi dewal. Ɓe inna kamɓe ɓe moƴƴiniray woni leydi ndin dewal, wonaa ɓe bonnooɓe. Alaa, nanee faamon, innahum, no kamɓe, humul mufsiduun, kamɓe tigi woni bonnooɓe ɓen, walaakin kono, laa yash'uruun, ɓe so'aa anndude ko kamɓe woni bonnooɓe ɓen. Wa idaa qiila lahum, si ɓe wi'anaama, aaminuu, gomɗiniree, kamaa aamana nnaasu, wano sahaabaaɓe Nulaaɗo ɓen gomɗiniri non. Qaaluu, ɓe jaabitoo, anu'minu, e men gomɗiniray, kamaa aamana sufahaa'u, wano ɓen komooɓe gomɗiniri. Ko ɓe woni innude ɗoo non komooɓe ɓen, ko sahaabaaɓe Nulaaɗo ɓen. Ko Bilaal en, e Ammaar bun Yaasir en. Ɓe woni e Suhayb ar-Ruumi, ko ɓen ɓe woni faandii ɗoo innugol wonndema ɓen ko komooɓe. Jooma daali, alaa, nanee faamon, innahum, no kamɓe, humu sufahaa'u, kamɓe tigi woni ɗaytuɓe ɓen, walaakin kono laa ya'lamuun, ɓe so'aa anndude ko kamɓe woni komooɓe ɓen. Wa idaa laqu llaziina, si naafiqiiɓe ɓen fottii e ɓen aamanuu gomɗinɓe, qaaluu, ɓe yeetoo gomɗinɓe ɓen, aamannaa, menen kadi men gomɗinii. Wa idaa khalaw, si ɓe weddodii, si ɗun woni si ɓe ruttitike, ilaa shayaatiinihim, faade ka hooreeɓe maɓɓe bonɓe ɓen, qaaluu, ɓe inna ɓen, innaa, no menen, ma'akum, meɗen wondi e mooɗon ka keefeeru, innamaa nahnu, anndee no menen, mustahzi'uun, men jalkitay woni tun julɓe ɓen, men mokoto ɓe woni. Allaahu, Alla, yastahzi'u bihim, o yoɓay ɓe njoddi jalnori maɓɓe on, wa yamudduhum, o ɓeydana ɓe kadi, fii tughyaanihim, ka nder bewre maɓɓe, ya'mahuun, ɓe wemboo. Ulaa'ika allaziina, ko ɓee woni ɓen, ishtarawu dalaalata, suɓiiɓe majjere, bil hudaa, e dii peewal. Famaa rabihat, tonaaki, tijaaratuhum, njulaaku maɓɓe ngun, wa maa kaanuu, ɓe laataaki, muhtadiin, feewuɓe. Yani, wa maa kaanuu, ɓe wonaali, raashidiin, feewuɓe, fii sani'ihim zaalik, e ɗen golle maɓɓe ɗon. Li annahum, sabu no kamɓe, khasiruu, ɓe perdi, sa'aadata daarayn, maloore galleeji ɗin ɗiɗi, galle aduna e galle laakara. Ɓe perdi aduna, ɓe perdi laakara. Masaluhum, misal maɓɓe ka naafiqaaku, ka masali llazi, hino wa'i wano on, istawqada, huɓɓuɗo, naaran, yiite. Falamma adaa'at, tuma kala yiite ngen jalbini, maa hawlahu, kon ko woni sera makko, zahaba Allaahu, Alla naɓa, bi nuurihim, annoora maɓɓe on. Wa tarakahum, o acca ɓe, fii zulumaatin, e nder niɓe, laa yubsiruun, hara ɓe yi'ataa goonga. Yani, misaaluhum, misal maɓɓe ngal, fii nifaaqihim, ka naafiqaaku maɓɓe, wa haalihim, e ka alhaali maɓɓe, al ajiiba, o hawniiɗo, ka haali shakhsin, no way wano alhaali neɗɗo, awqada naaran, yawɗo huɓɓi yiite, li yastadfi'a biha wa yastadi'a, fii yo iwloro ngen yiite o jalbinora nge, falamma ittaqadat hatta intafa'at, yiite ngen no nge huɓɓiri, nge ɗaanoo kadi, wa tarakathu, nge acca mo, fii zilaamin daamis, e niɓe, wa khawfin shadiid, e kulol tiiɗungol, ko ɗun woni alhaali naafiqiijo. No way wa heɓuɗo yiite, haray mo jaangaa mo iwlaade, kadi yiite ngen no jalbinani mo, wona seeɗa tun nge ɗaanoo. Falamma anaarat, si yiite ngen jalbini, almakaana alladhi, nden nokkuure, hawlahu, wonde sera makko, fa absara, o yi'a, wa amina, o hooloo, wasta'anasa bi dhalika, o wewlira ɗun, o ittoroo ɗun wulaa yiite ngen ko huɓɓi kon. Atfa'aha Allahu bil kulliya, tun non Alla ɗannina nge fuu magge. Wa tarakahum, o acca ɓe, fii zulumaatin, e niɓe, laa yubsiruun, hara ɓe yi'ataa goonga. Ibnu Kasiir inni, daraba Allahu lil munaafiqiina haadhal masal, Alla waɗani naafiqiiɓe ɓen ngal misal ɗoo, fa shabbahahum, o nanndintini ɓe, fii ishtiraa'ihim dalaala bil hudaa, ka suɓagol maɓɓe majjere nden acca ɗon peewal ngal, o nanndintini ɓe non jooni, bi man istawqada naaran, wano on huɓɓoyɗo yiite. Falamma adaa'at maa hawlahu wantafa'a biha, si yiite ngen huɓɓi, jalbini kon ko woni sera makko, o naftori ɗun, wasta'nasa biha wa absara an yaminihi wa shimalihi, فبينا هو كذلك إذ طفئت ناره وصار في ظلام دامس لا يبصر ولا يهتدي. فكذلك هؤلاء المنافقين في استبدالهم الضلال عوضا عن الهدى. Ko non wa'iri misal maɓɓe ngal kamɓe naafiqiiɓe ɓen. Accu suɓagol ngol majjere nden, acca ɗon peewal ngal, no wa'i wa on arɗo huɓɓi yiite, ka o fuɗɗotoo ɗon ittaade jaangol ngol, o iwloo niwre nden kadi iwa moggo makko, nge ɗaanoo ɗon. Ko non, summun ko faaɗuɓe, bukmun mbobiɗuɓe, umyun bumɓe, fahum kamɓe laa yarji'uun, ɓe ruttotaako e peewal. Aw ka sayyibin, maa hara hiɓe wa'i wa duulere. Ka nder wembere maɓɓe, haray ɓe wa'i wa duulere, mina samaa'i, wonde ka asama. Fiihi, hara no e duulere nden, zulumaatun, niɓe, wa ra'dun, e pigge, wa barqun, e maƴe. Yaj'aluuna, hiɓe waɗa, asaabi'ahum, kolli juuɗe maɓɓe ɗen, fii aadaanihim, ka nder budde noppi maɓɓe, mina sawaa'iqi, sabu kulol farñitte ɗen. Hadaral mawti, ka rentagol fii mayre nden. Wallaahu, Alla non, muhiitun, ko huɓindiiɗo, bil kaafiriin, heeferɓe ɓen. Yaani, ɗoo kadi, masaluhum fii hayratihim. Alla daali, maa ɗun si tawii, si an a faamaali fii misal yiite ngen ɗaa, oo huɓɓuɗo yiite fuɗɗii tun jalbinorgol yiite ngen, itto jaangol nge ɗaano, mo ɓeyditande ma kadi. Awa misal maɓɓe ngal maa ɗun hara no wa'i ka wembere maɓɓe, wa taraddudihim, e ka rutti ruttinagol maɓɓe, hara alaa ɗaa, alaa ɗaa. Ka misli qawmin, hiɓe wa'i wano yimɓe, asaabahum matarun shadiid, ɓe ndiyan tiiɗuɗan heɓi ɗun. Azlamat lahul ard, ndiyan ɗan ara niɓɓintina leydi ndin, wa ar'adat lahu sama, asama on hara no riggaade. Mashuubun bil barqi war ra'd, hara ɗun no jokkondiri non kadi e maƴugol, e diggagol, was sawaa'iqi, e parñitte. Fi zaalika sahaab zulumaatun daajiya, hara no e nder ɗen duule kadi niɓe. Wa ra'dun qaasif, e digge, wa barqun, e maƴe. Hara ɗun no khaatif, hara ɗun no ara pifoo gite maɓɓe ɗen. Yada'uuna, haray ɓe waɗa, ru'uusa asaabi'ihim, hoore kolli maɓɓe ɗin, fii aazaanihim, ka nder noppi maɓɓe, li daf'i khatari sawaa'iqi, sabu duñugol danger parñitte ɗen. Wa zaalika, ɗun ɗoo, min farti dahshati wal faza'i, ko hattirde e ɗenƴagol. Ka annahum yazunnuuna anna zaalika yunjiihim. Hiɓe sikka hara non jooni ko ɓe ukkata kon noppi e juuɗe ɗen ka noppi maɓɓe, ɗun ɗon danday ɓe e parñitte ɗen. Ko nii woni alhaali naafiqiijo, o wonataa relax, o wonataa haray mo deeƴi, hara mo mari self confidence, mo mari peace of mind. A heɓi wo peace of mind, say jogitiɗaa tawhid, mais tant que ko ka nifaaq, hara alaa ka diina no duwiraano, haray toujours ko ni alhaali on wayri. Yakaadul barqu, maƴe ɗen hara no eppa, yakhtafu, nde ɗe jiloto, absaarahum, gite maɓɓe ɗen. Kullama adaa lahum, tuma kala jalbani ɓe, mashaw, ɓe yaha, fiihi, e kon ko jalbi ɗon. Wa idaa azlama, si niɓɓiti, alayhim, e dow maɓɓe, qaamu, ɓe daro. Walaw shaa Allahu, si Alla no faalano, la dhahaba, o naɓayno, bi sam'ihim, nanɗe maɓɓe ɗen, wa absaarihim, e gite maɓɓe ɗen. Inna Allaha, no Joomiraaɗo, ala kulli shay'in, e dow kala huunde, qadiir, ko o wawɗo. Yaa ayyuhan naasu, Alla daali ko no yo yimɓe, ubudu rabbakum, wootinɗinee rewon Joomi mooɗon, allazi, on, khalaqakum, taguɗo on, wallazina, o tagi ɓeya kadi, min qablikum, adinooɓe on, la'allakum, mbela jo onon, tattaquun, on hulay Alla. Yani, yaa ma'ashara bani Adam, ko onon yo dental ɓiɓɓe Adama, uzkuru, annditee, ni'amallahi aljalila alaykum, neemaaji Alla ɗuuɗuɗi ɗin e dow mooɗon. Wa'budullaha rabbakum, rewon Alla Joomi mon, allazi, on, rabbakum, newɗo on, wa ansha'akum, o tagi on, ba'da an lam takunu shay'an, hari on hinaa on huunde, o woodini on. Yani, ubuduhu bi tawhidihi, rewiron mo wootinɗingol mo, wa shukrihi, e jarnugol mo, wa ta'atihi, e ɗoftagol mo. Allazi, kanko on Allaajo, awjadakum, woodinɗo on, bi qudratihi, sabu bawgal makko ngal, minal adam, immorde e waaseede, hari on alaa. Wa khalaqa, o tagi kadi, min qablikum, ado mooɗon, minal umami, moftaaji feƴƴunooɗi ɗin. Litakunu, fii on laato, fi zumratil muttaqin, hakkunde jamaa hulayɓe Alla ɓen. Allazi, on Allaajo, ja'ala lakum, waɗanɗo on, al arda, leydi ndin, firasha, weƴƴitaandi, was samaa, o waɗi asama on, bina'an, mahaaɗo, ɗum woni kippoodi. Wa anzala, o tippini, minas samaa'i, immorde ka weeyo, ma'an, ndiyam, fa akhraja, o yaltini, bihi, sabu argol ndiyam ɗam, minas samaraat, nooneeji dimɗe leɗɗe, rizqan lakum, soƴƴaari fii mooɗon, ɗum woni arsike wonande on. Fala taj'alu lillahi, wota on waɗan Alla andaadan yeruraaɓe, wa antum, hara onon, ta'lamuun, hiɗon anndi o maraa yeru. Yani, ja'alaha, o waɗani on leydi ndin, qararan, ñiiɓirde, tastaqirruuna, hiɗon ñiiɓa, alayha, e hoore mayri. O waɗani on asama on kadi saqfan lil ard, plafond fii leydi ndin, marfu'an fawqaha, himo ɓanti asama on hoore leydi ndin. Wa anzala mataran azban furata, o tippinani on kadi immorde ka weeyo ndiyam welɗan. Anzalahu, o tippiniri ɗan, bi qudratihi, ka bawgal makko, mina sahab, o itti ɗan ka duule. Fa akhraja, o yaltini non, bi zalikal matar, sabu on toɓo ɗon, anwa'a simar, nooneeji dimɗe leɗɗe. Khiza'an lakum, soƴƴaari wonande on. Yani, fala tattakhizu, wota on jogito, ma'ahu, wondude Alla, shuraka'a, kafidaaɗi, minal asnam, immorde e sanamu, wal bashar, e yimɓe. Tushrikunahum, hara hiɗon hawtida ɓen, ma'a Allahi, wondude Alla, fil ibada, ka dewal. Wa antum, hara non onon, ta'lamuna, hiɗon anndi, annaha, no ɗin, la takhluqu, ɗi tagaa, shay'an, hay huunde, wala tarzuqu, ɗi arsikataa kadi. Wa anna Allaha, no Alla, huwal khaliqu, ko kanko tun woni taguɗo, arraziqu, arsikoowo, wahdahu, kanko tun. Wa in kuntum, si tawii on laatike onon yimɓe ɓen, fii raybin, hiɗon e nder sikke, mimma nazzalna, immorde e ndee deftere nde men tippini, ala abdina, e dow oo jiyaaɗo amen, fa'atu, awa addee, bi suuratin, simoore, min mislihi, ko nannditata e Alqur'aana. Wad'u, noddon, shuhada'akum, seedeeɓe mon ɓen, ɗun woni sanamuuji mon ɗin, ko walla on, min dunillahi, ko wonaa Alla, ko walla on moƴƴinon simoore wootere pet, in kuntum, si tawii on laatike, saadiqiina, ko goonga wonɗon, wonndema ko Nelaaɗo Muhammad sallallahu alaihi wa sallam fefindi Alqur'aana. Si tawii ko kanko sinci Qur'aana, onon kadi sincee suuratulwol gootol, parce que on fow mon hiɗon waawi littérature arabe on. Yani, wa in kuntum ayyuhan nas, si tawii onon yimɓe ɓen, on laatike fii shakkin, hiɗon e nder sikke, min sidqi, immorde e goongugol, haadal Qur'aan, ndee Alqur'aanaare, si hiɗon sikkitii si ko nde goonga, maa si tawii naa nde goonga, allazi, nden, anzalnaahu, nde men tippini, ala abdina, e dow oo jiyaaɗo amen, wa rasulina, e oo nelaaɗo amen, Muhammadin, ɗun ko Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, on mo jam e kisiyee woni e mun. Fa'tu, awa addee onon kadi, bi suuratin waahida, simoore wootere pet, min misli haazal Qur'aan, ko yerondirta e oo Alqur'aana, fil balaaga wal fasaaha wal bayaan, hara no laaɓiri nii aayeeje ɗen fow, wano Qur'aan. Wad'u, noddon kadi, a'waanakum, wallayɓe on ɓen, allaziina, ɓen, yusaa'iduunakum, du'aaɓe on wallude, alaa mu'aaradatil Qur'aan, e dow ko wonɗon kon challenge-innaade Alqur'aana on. Ghayrallaahi subhaanahu, kono hara non naa Alla. Wal muraadu, ko faandaa kon ɗoo, ko ista'iinu, wallitoree, bi man shi'tum, kala mo faalaɗon, ghayruhu, ko wonaa Alla ta'aalaa toowɗo. Noddee kala mo faalaɗon fii yo wallu on moƴƴingol simoore, noddee mo o wallitoo on. Ndaaron si tawii on waaway moƴƴingol simoore. Si tawii on laatike ko on goonguɓe, annahu, wonndema no Alqur'aana, mukhtalaqun, ko sincaa ɗun, wa annahu, no ɗun, min kalaamil bashar, wonndema ko haala neɗɗo. Si tawii ko e goonga wonɗon, Alqur'aana ko haala neɗɗo, ko Nelaaɗo woncitii ɗaa yehi e ko'e mun ɗon sinci mo, onon kadi sincee simoore wootere, c'est tout, c'est simple. Fa in lam taf'alu, si on waɗaali non ɗun, wa lan taf'alu, on waawataali waɗde ɗun abadan, fattaqun naara, awa hulee yiite ngen, allati ngen, waquuduhaa, nge huɓɓitireede muuɗun, annaasu, ko yimɓe heeferɓe ɓen, wal hijaara, e kaaƴe sanamu, uiddat, nge kammbiranaama, lil kaafiriin, heeferɓe ɓen. Wa bashshiri alladhiina, weltinir ɓen, aamanu, gomɗinɓe, wa amilu saalihaati, ɓe golli farilla, ɓe dewti naafila, anna lahum, wonndema no woodani ɓe, jannaatin, aljannaaji, tajri, hara no yiiloo yiltoo, min tahtihaa, ka ley kuɓeeje aljannaaji, al anhaaru, canɗi aljanna. Kullamaa ruziqu, tuma kala ɓe arsikaa, minhaa, immorde ka aljanna ton, min samaratin, dimɗe leɗɗe, rizqan, arsike, qaalu, kamɓe naatuɓe aljanna ɓen, ɓe inna, haadha alladhi, ko ɗun ɗoo tigi, ruziqnaa, arsikanoɗen, min qablu, ko adii. Wa utuu bihi, hara hiɓe addanee ɗun, mutashaabihan, hara ko nannduɗun mbaadi, seeduɗun dakamme. Wa lahum, no woodani ɓe, fiihaa, ka aljanna ton, azwaajun, sonnaaɓe, mutahharatun, laɓɓinaaɓe e fiilordu. Wa hum, hara kamɓe, fiihaa, ka aljanna ton, khaaliduun, ko luttayɓe. Yani, wa bashshir, weltinir, yaa Muhammad, an oo yiɗaaɗo, almu'miniin, gomɗinɓe ɓen, almuttaqiin, hulayɓe Alla ɓen, alladhiina, ɓen, kaanuu, laatinooɓe, fi dunya, ka aduna, muhsiniin, hari ɓe moƴƴinaynoo golle, walladhiina, ɓen, jama'uu, hawtituɓe, baynal iimaan, hakkunde gomɗinal, wal amali saalih, e golle moƴƴe, bi anna lahum, wonndema no woodani ɓe, basaatiin, jardinji, zaati ashjaar, marɗi leɗɗe, wa masaakin, e koɗanɗe, tajri, hara no ila, min tahti qusuurihaa, e ley kuɓeeje maɓɓe ɗen, anhaarul janna, canɗi aljanna. Kullamaa uutuu, tuma kala ɓe addanaa ton, ataa'an, dokkal, wa ruziquu, ɓe arsikaa ton, rizqan, arsike, min simaaril janna, immorde e dimɗe ɗen ka aljanna. Ɓe inna, haadha, ɗun ɗoo, mislu ta'aami alladhi quddima ilayna, ɗun no nannditi e sifa oo ñaametee mo addananoɗen, qabla haadhihil marra, ko adii ngol laawol ɗoo. Qaala al mufassiruun, inna ahlal janna, wonndema no yimɓe naatuɓe aljanna ɓen, yurzaquuna, ɓe arsikete, min simaarihaa, dimɗe ɗen ka aljanna, ta'tiihim bihil malaa'ika, ko malaa'ikaaɓe ɓen addanta ɓe ɗun servugol ɓe. Fa idha quddima lahum marratan thaniya, si ɓe servaama non pour une deuxième fois, qaalu, ɓe inna, hadha alladhi ataytumuna bihi min qablu, ko ɗun ɗoo tigi addannoɗon men kadi naane. Fataqulul malaa'ika, malaa'ika ɓen jaaboo ɓe, kul, ɲaamu, yaa Abdallahi, ko an yo jiyaaɗo Allah. Fal lawnu, noone on, waahidun, ko gooto, wat tu'um, kono dakamme ɗen, mukhtalifun, ko luutondirɗum. Inna Allaha, no Joomiraaɗo, laa yastahayi, o accataa, an yadriba, nde o waɗata, masalan, misal, ma ba'uda, hay yeru ko fotata e sonsoliwii fanɗude, fama fawqaha, e huunde ko woni senngo dow sonsoliwii e fanɗugol. Ko honɗum waɗiri Allah inni o accataa waɗugol sifa ɗum, ɗee mise fanɗuɗe? Anndi, lamma zakara Allahu ta'ala az-zubab wal ankabut fi kitabihil aziz, ɓay Allah jantike fii coongi, o jantike fii marijaawal ka deftere Alqur'aana, wa daraba lil mushrikina bihi al masal, o waɗirani shirkooɓe ɓen marijaawal e coongil misal, parce que nokku ka o addi ɗon, ka Suuratul Ankabut, o inni yo rewooɓe sanamu ɓen heɗito e mo waɗande ɓe ɗoo misal. O inni ko ɓuri kon jaasude ko o tagi kon fow, ɗum ko coongil. Sanamuuji maɓɓe ɗin hollugol ɓe wondema fustere ɗi waawataa, hay si ɓe ɓannanii ɗi ɲaametee, coongi arii pifike ɗon ɲaametee, goɗɗum e nder ɲaametee ko ngi ɓannana, ngi waawataa hettude ɗum e junngo coongi ngi. Bon, ɓay non o waɗii ɗum, siga on misal ɗon fii coongi, maa ɗum ka waɗ ɗon, wa inna awhanal buyut la baytul ankabut, wondema kala ƴettuɗo weldiɓɓe, hoolori no mari weldiɓɓe, hara naa Allah, hara ene way wa ko marijaawal innata no mari suudu. Si ndiyan arii hewtay ngal, si henndu arii naɓay suudu ndun, si jaangol arii hewtay ngal. Donc, si a hoolike hiɗa mari weldiɓɓe hara naa Allah, ɗum ko ɗi sanamuuji ko ɓe hoolotoo ɗi tefanay ɓe, hara ene way wa ko marijaawo mari suudu. Ok, ɓay o waɗi on exemple ɗon kadi, dahikatil yahud, alyahudankooɓe ɓen jali. Wa qaalu, ɓe inni, ma yushbihu hadha kalamullahi, ɓe inni ɗum ɗoo nannditaa e haala Allah. Ɓe inni fii coongil, wowlugol fii coongi, maa wowlugol fii marijaawo, ɗum Allah e o mawnugol makko, non no Allah mawniri fow, tawata o waɗay exemple, o ƴetta e coongil, piyum fanɗirkun non, maa o ƴetta e marijaawal. Ɓe inni ɗum ɗoo naa haala Allah ni. Ɓay ɓe inni ɗum, ɓe inni ɗon Allah duwaaka wolde siga koy piiwoy toso koy fanɗirkoy ɗin. Ɓe inni, wa ma arada, ko honɗum Allah faandi, bi zikri hadhihi al ashya'i al khasisa, jantagol sifa koy piiwoy taafewo, c'est-à-dire piiwoy koy alanaa wonanaa coongi maa marijaawa maa sonsoliwi. Fa anzala Allahu al aya, Allah non tippini aya on. Allah inni, inna Allaha, no Joomiraaɗo, la yastahi, o accataa, an yadriba, nde waɗata, masala, misal, ma ba'uda, hay si ko yeru ko fotata e sonsoliwi. Fama fawqaha, maa huunde ko woni senngo dow sonsoliwi. Bi ayyi shay'in kana, kala huunde nden no laatori, saghiran kana aw kabiran, woni no fanɗi, woni no njanɗi. Fa amma alladhina, amma non ɓen, amanu, gomɗinɓe, fa ya'lamuna, ɓen ɗon kan annday, annahu, no ngal misal, al haqqu, ko goonga, tabituɗo, min rabbihim, immorde ka Joomi maɓɓe. Wa amma alladhina, amma non ɓen, kafaru, yedduɓe, fa yaquluna, ɓen kan innay, madha arada Allah, ko honɗum Allah faandi, bi hadha masalan, e sifa ngal ɗoo misal. Waɗugol exemple e coongi ou bien e sonsoliwi. Yudillu bihi, Allah majjiniray ngal misal, kasira, ko ɗuuɗi. Wa yahdi bihi, o fewnira ngal misal, kasira, ko ɗuuɗi. Wa ma yudillu bihi, o majjinirtaa sabu ngal misal, illa al fasiqin, si wonaa yaltuɓe ɓen e ɗoftaare. Alladhina ɓen, mo yeewtodel ma non ko honɗum woni, homɓe woni yaltuɓe e ɓen ɗoftaare. Himo yeetaade ma homɓe woni ɓen. Mo firi, mo ƴettude Qur'aan on, al Qur'aan yufassirul Qur'aan. Mo ƴettude aaya Qur'aan, o firirane aaya Qur'aan feƴƴuɗo on. O wowlanii ma, o inni yaltuɓe ɓen e ɗoftaare. Si ɗa faala annde homɓe woni ɓen, honɗum woni sifaaji ɓen ɗin, himo ardude. O inni, arano nun taw, alladhina ɓen yanquduuna firtayɓe ahdallahi aadi Allah ndin, min ba'di mithaqihi ɓaawo haɓɓeede aadi ndin. Ɗum woni sifa maɓɓe arano on. Ko honɗum non woni ndin aadi, aadi Allah? Yani, yanquduuna ɓe firta ma ahidahu ilayhim fil kutubi samawiyya, kon ko Allah awdi e maɓɓe ka defte tippiiɗe. Honɗum o awdi e maɓɓe? Minal iman, ɗum ko gomɗingol bi Muhammadin, Muhammad sallallahu alayhi wa sallama, on mo jam e kisiyee woni e mum. Wa tasdiq, e goongingol bi rusuli, nelaaɓe ɓen fof, wal amal, e gollitirgol bi shara'i, sariyaaji ɗin tippiiɗi ɗin. Ko ɓen woni ɓen. Wa yaqta'una, ɓe taƴa kadi ma ɗan enɗan amara Allahu, ɗan Allah yamiri bihi e muɗum an yusala yo jokke. Ɗum ɗoo woni ɗiɗi kadi. Wa yufsiduna, ɓe bonnira geddi kadi fil ardi, ka leydi. Ulaa'ika, ɓee sifaaɓe ɗii sifaaji bonɗi ɗoo, humul khasirun, ko ɓee woni hayruɓe ɓen. Kayfa takfuruuna, ko honno yeddirton, billaahi, Alla, wa kuntum, on laatinoke, amwaata, ko on di'e maniyu mayɗe ka ceeci baabiraaɓe mon ɓen. Fa ahyaakum, o wurni on. Summa yumiitukum, refti o waray on kadi si balɗe mon ɗen lanni. Summa yuhyikum, refti o immintinoya on kadi fii ñaawoore nden. Summa ilayhi, refti ko faade ka makko, turja'uun, ruttete ɗon. Ko honno yeddirton oo ɗoo? Al istifham lit tawbih wal inkad. Ko honɗum woni maanaa on? Kayfa tajhaduuna al khaaliq, ko honno yeddirton oo taguɗo? Wa qad kuntum, on gomɗii on laatinoke, fil adam, hari ko on waasaaɓe, hari on alaa, nutfan, ko on toɓɓe maniyu, fii aslaabil aabaa'i, ka ceeci baabiraaɓe mon ɓen, wa arhaamil ummahaat, e ka renngaaji neeniraaɓe mon ɓen. Akhrajakum, o yaltini on non, ila duniyaa, o addi on ka aduna. O waroya on kadi inda inqidaa'il aajaal, si balɗe ɗen lannii. O immintinoya on kadi bil ba'si minal, fii ummital ngal ka darngal. Lil hisaab wal jazaa'i, fii ñaaweede yoɓee. Huwa alladhi, ko Alla woni on, khalaqa lakum, taganɗo on, maa fil ardi, kala ko woni ka leydi, jamii'an, fof mum. Summa stawaa, refti o fotondiri, ila samaa'i, o faandi, ila samaa'i, faade ka asama, fa sawwaahunna, o fonndindiri ɗi, sab'a samawaatin, jeeɗiɗi kammuuli. Wa huwa, kanko Alla, bi kulli shay'in, e kala huunde, aliim, ko o annduɗo. Wa idh qaala rabbuka, janto tuma nde Joomi maa daalannoo, lil malaa'ikati, malaa'ikaaɓe ɓen, innii no min jaa'ilun, ko mi waɗoowo, fil ardi, ka leydi, khaliifa, lontotooɗo. Qaaluu, malaa'ikaaɓe ɓen inni mo, ataj'alu, e a waɗay, fiihaa, ka leydi to, man yufsidu fiihaa, ɓen ɓe no bonnira leydi ndin geddi. Wa yasfiku dimaa, on tigi rufa ƴiiƴe tooñe, wa nahnu, menen le, nusabbihu, meɗen subunhinoo, bihamdika, wondude e yettugol ma. Wa nuqaddisu laka, meɗen laɓɓinan ma dewal. Qaala, Alla daali, innii no min a'lamu, miɗo anndi, maa laa ta'lamuun, kon ko onon on anndaa. Yaani, uzkur, annditi, yaa ayyuhar rasuul, an oo Nulaaɗo. Waqsus, qissoɗaa kadi, alaa qawmika, e dow yimɓe maa ɓen, zaalika, nden huunde non. Honɗum woni ɗum? Fewndo Alla daalani malaa'ikaaɓe ɓen, khaaliqun fil ardi, o tagay o waɗa ka leydi, wa muttakhidun fiihaa, o jogitoo ton khaliifa lonto, huwa on le Aadam, ko Aadama, abul bashar, baaba neɗɗanke. Yakuunu lahu, laatanoyoo mo, zurriyatun, ɓiɓɓe, wa naslun, e geyngol. Yakhlufu ba'duhum ba'da, yoga maɓɓe lontoo yoga. Qarnan ba'da qarn, génération after génération. Ɓay o yeetike ɓe ɗum, qaaluu, ɓe wi'i, alaa sabiili ta'ajjub, e dow laawol haawagol. Ɓe inni, kayfa tastakhlifu haa'ulaa'i, ko honno lontinirtaa ɓe? Wa fiihim, no woodi e maɓɓe, man yufsidu, ɓen ɓe no bonnira, fil ardi, ka leydi, bil ma'aasi, geddi. Honno waɗirtaa ɗum? Wa yuriiqu dimaa, on tigi rufa ƴiiƴe tooñe, bil baghi, sabu bewre, wal i'tidaa, e jaggitugol. Heɓoyto e maɓɓe jaggitayɓe hibba ƴiiƴan. Menen le nunazzihuka, meɗen laɓɓine, ammaa laa yaliiqu bika, gay kon ko hanndaa e maaɗa. Mutalabbisiina, ko men haddondirɓe kadi, bihamdika, e yettugol ma. Nu'azzimu, meɗen mawnini, amraka, fiyaake maa on, wa nutahhiru, meɗen laɓɓina, zikraka, jantoore maa nden. Mimmaa nasabuhu, e kon ko faggi, kon ko dammbiti ɗum, ilayka, faade e maaɗa, al mulhiduun, yedduɓe ɓen. Alla jaabitii ɓe, a'lamu, miɗo anndi, minal masaalihi, piiji moƴƴuɗi, maa huwa khafiyyun alaykum, kon ko tawa ko no suuɗanii on onon. Wa lii, no woodani lan kadi, hikmatun, hikma, fii khalqil khaliiqa, e oo tagugol tagu ngun, laa ta'lamuunahaa, on anndaa on hikma ɗon kadi. Ko honɗum mi woni waɗirde ɗum? Wa allama Aadama, Alla anndini baaba Aadama, al asmaa'a, inɗe piiji ɗin, kullahaa, kala majji. Summa aradahum, refti o weeɓitani ɗi, alal malaa'ikati, dow malaa'ikaaɓe ɓen, fa qaala, Alla daali, anbi'uunii, yeetee lan, bi asmaa'i haa'ulaa'i, inɗe ɗii piiji, in kuntum, si tawii on laatike, saadiqiin, ko on goonguɓe, wonndema ko onon hanndi e lontagol ka leydi. Qaaluu, malaa'ikaaɓe ɓen inni, subhaanaka, senaade woodanii ma, laa ilma lanaa, ganndal woo alanaa men, illaa maa allamtanaa, si wonaa yeru kon ko anndinɗaa men, innaka, no an, antal aliim, ko an woni annduɗo fii tagu maa ngun, al hakiim, ñeeñuɗo e wallinangol ɓe sariyaaji ɗin. Qaala, Alla daali, yaa Aadamu, ko an yo Aadama, anbi'hum, yeetii ɓe, bi asmaa'ihim, inɗe piiji ɗin. Aadama yeetii ɓe. Falammaa anba'ahum, ɓay o yeetike ɓe, bi asmaa'ihim, inɗe piiji ɗin, qaala, Alla daali, alam aqul lakum, mi yeetanooki on, innii no min a'lamu, miɗo anndi, ghayba samaawaati, ko wirnii ka kammuuli, wal ardi, e ka leydi, wa a'lamu, miɗo anndi kadi, maa tubduuna, ko ko feññintoo, wa maa kuntum, e ko ko laatinoɗon, taktumuuna, hiɗon suuɗaynoo. Yaani, tusirruuna, hiɗon suuɗaynoo. Ko honɗum ɓe wonnoo suuɗude? Min da'waakum, e ko nodditorgol mon ngol, no, anna Allaaha, wonndema no Alla, laa yakhluqu, o tagataa, khalqan, tagu, afdal minkum, ɓurngu on. Ɓay hari malaa'ikaaɓe ɓen ɓe inni, ɓe inni Aadamu, ɓay ɓe yi'ii fii Aadama on, ruwiya annahu ta'aalaa lammaa khalaqa Aadama alayhi salaam, ra'atil malaa'ika fitratahu al ajiiba. Ɓay fillaama e hadiis wonndema ɓay Alla tagii baaba Aadama o joɗɗini, suura on, malaykaaɓe ɓen yi'i tagudi makko hawniindi ndin, ɓe inni, wa qaalu, ɓe inni, liyakun ma sha'a, si mo faalaa o wonay kala ko o faalaa wonde. Walan yakhluq rabbuna, Joomi men tagataa khalqan tagu illa kunna akramu alayhi minhu. O tagataa hay huunde si wonaa haray ɗen ɓuri ɗun teddugol ka makko. Ko nii ɓe wowlirnoo. Ko ɗaɗi Alla inni, miɗo anndi ko feññinaynoɗon kon e kon ko suuɗaynoɗon. Wa iz qulna, janto tuma nde men daalannoo lil malaa'ikati, malaa'ikaaɓe ɓen, usjudu, sujjanee li Aadama, baaba Aadama, fa sajaduu, ɓe fow ɓe sujji, illa Ibliisa, si wonaa Ibliisa, abaa, o salii, wastakbara, o mawnintinii, wa kaana, o laatii, minal kaafiriin, jeyaaɗo e yedduɓe. Wa qulna, men daali Aadamu, ko an yo Aadama, uskun, hoɗu, anta, an, wa zawjuka, e gennda maaɗa, aljannata, ka nder aljanna. Wa kulaa, ñaamon, minhaa, ka aljanna ton, ragadan, e yaajeende, haysu shi'tumaa, nokku kala ka faaliraɗon. Wa laa taqrabaa, kono wota on ɓatto non, haadihi shajarata, ngal ɗoo leggal, fatakuunaa, sakko laatoɗon, mina zaalimiin, jeyaaɓe e tooñuɓe hoore muuɗum. Fa azallahumaa, mortini ɓe, ash-shaytaan, shaytaan, anhaa, gay leggal ngal. Fa akhrajahumaa, o yaltini ɓe, mimmaa kaanaa fiihi, e on neema mo ɓe wonnoo e muuɗum ka aljanna. Wa qulnaa, men daalani ɓe, ihbituu, tippee, ɗum ko Aadama e Hawwaa e Ibliis. Ba'dukum, yoga mooɗon, li ba'din, wonande yoga, aduwwun, ko añindiroyay ɗum. Wa lakum, no woodani on kadi, fil ardi, ka leydi, mustaqarrun, ñiiɓirde, wa mataa'un, e dakamme, ilaa hiin, haa saanga timmugol laje mon ɗen. Fatalaqqaa Aadamu, baaba Aadama longintini, min rabbihi, immorde ka Joomi makko, kalimaatin, konnguɗi tuubuubuyee. Fataaba alayhi, o tuubi, Alla jaɓani mo. Innahu, no kanko Alla, huwa tawwaab, kanko woni jaɓoowo tuubuubuyee, arrahiim, yurminoowo tuubuɗo. Yani istaqbala Aadama da'awaat, Aadama non jaɓɓi jooni toraareeji, min rabbihi, immorde ka Joomi makko, alhamahu iyyaha, ko Alla makko on tigi, Alla longini mo ɗin. Fa da'ahu biha, kanko kadi non o torori Alla ɗin. Wa haazihil kalimaat, ɗin non konnguɗi, mufassara fi mawtinin aakhar, fi suuratil A'raaf, fi qawlihi jalla dhikru, qaala rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Ko on aaya ɗon woni ko o longintini kon. O tuubiri ɗum. Qulnaa, men daali, ihbituu, tippee, minhaa, iwon ka aljanna, jamii'an, on fof mooɗon. Fa immaa ya'tiyannakum, sarti non si aroyii e mooɗon, minnii, immorde ka an gaa, hudan, peewal. Ɗum woni Nulaaɗo on e deftere nden. Fa man tabi'a, kala jokkoyɗo, hudaaya, peewal an ngal, ɗum woni GPS mo mi naɓanoyta on, on guide on, falaa khawfun alayhim, parce que ko Qur'aan on woni road map on. Falaa khawfun alayhim, haray kulol alaa e dow ɓen ɗon, walaa hum, ɓe wonaali kadi, yahzanuun, sunoytooɓe. Walladiina, ɓeya non, kafaruu, yedduɓe, wa kazzabuu, ɓe fenni kadi, bi aayaatinaa, aayeeje amen ɗen, ulaa'ika, ɓee sifaaɓe ɗii sifaaji bonɗi ɗoo, ashaabun naar, ko ɓee woni yimɓe yiite, hum, kamɓe, fiihaa, ka yiite, khaaliduun, ko luttayɓe. Yaa banii Israa'iil, ko onon yo geɗal ɓe Annabi Yaaquub, uzkuruu, annditee, yetton, ni'matiya, neemaaji an, allatii, ɗin, an'amtu, ɗi mi neemini, alaykum, e dow mooɗon. Wa awfuu, hunnon, bi ahdii, ahdi an ndin, uufi, min kadi mi hunna, bi ahdikum, ahdi mon ndin, wa iyyaaya, ko min tun, farhabuun, woni ko huloton. Ɗo Bani Israa'iil ko ɓiɓɓe Annabi Yaaquub ɓen. An Israa'iil ko innde makko nden, kanko Annabi Yaaquub. Ɗum ko ismun ajamiyyu, wa maanaahu Abdullaahi. Ko firi ɗum, ko firi Israa'iil ko jiyaaɗo Alla. Wa huwa ismu Yaaquub alayhi salaam, ko innde Yaaquub nden non. Waalid Yuusuf as-Siddiq, ben Annabi Yuusuf on. Wa ilayhi, ko faade e makko, yantasibu, dambitii, al-yahuud, al-yahuudankooɓe ɓen. Alla noddi ɓe non ɗoo, kamɓe ɓiɓɓe makko ɓen, o inni yo ɓe annditu neemaaji makko ɗin. Yani, yaa awlaadu nabiyyi saalihu Yaaquub, ko onon yo ɓiɓɓe annabaajo moƴƴo on, oynteeɗo Yaaquub, uzkuruu, annditee, yetton, maa an'amtu bihi alaykum, ko ko mi neemini e dow mon, wa alaa aabaa'ikum, mi neemini kadi e dow baabiraaɓe mon ɓen, min ni'amin, neemaaji, laa tu'addu, ɗi kontotaako. O inni, ko honɗum woni yo ɓe hunnu aadi makko ndin? Addu maa aahadtumuunii alayhi minal iimaan wa taa'a. Ko yo ɓe tottu ko ɓe hawri kon, honɗum woni ɗum? Ko gomɗingol ɗoftoo, c'est tout, ko ɗum woni aadi ndin. Kanko kadi nden saa'i o inni o timmina aadi makko ndin e maɓɓe, honɗum kanko kadi o waɗoyta si ɓe ɗoftike ɓe gomɗini? Kanko kadi ko min husni sawaab, moƴƴinangol ɓe njoddi ndin, baraaji ɗin. Wa aaminu, gomɗinee, bimaa nazzaltu, ndee deftere nde mi tippini, musaddiqan, ko goonginde, limaa ma'akum, ɗen defte wonɗe ka mon. Ɗum ko Tawraat e Linjiil. Qur'aan on ko confirmuɗo Tawraat e Linjiil. Ko Tawraat e Linjiil wowli, ko ɗum kadi Qur'aan ari wowli, ko ɗum woni musaddiqan. Ko goonginde لما معكم ɗen defte wonɗe ka mon, ولا تكونوا wota on laato أول كافر به arano e yeddugol Alqur'aan. Yani, أول من كفر arano e yedduɗo من أهل الكتاب immorde e yimɓe defte ɓen. فحقكم ko woni haqqee mon on أن تكونوا ko nde laatotoɗon أول من أسلم ada من آمن arano e gomɗinɓe Alqur'aana. ولا تشتروا wota on sottir بآياتي aayeeje an ɗen ثمنا قليلا coggelel fannungel وإياي فاتقون hulee lan min tun. ولا تلبسوا الحق wota on jillindir goonga on بالباطل e fenaande nden. وتكتموا الحق suuɗon goonga on وأنتم hara onon تعلمون hiɗon anndi ko goonga wonɗon suuɗude. Honɗun woni on goonga mo ɓe suuɗi? لا تخلطوا الحق المنزل wota on jillindir goonga tippinaaɗo on من الله immorde ka Alla بالباطل e fenaande الذي nden تخترعونه nde fefindiɗon ɗun moƴƴinɗon. C'est-à-dire ɓe ƴetta Tawraata on ɓe fonta. Kala ka ɓe yi'i fii Nulaaɗo no winndii, ɓe monta, ɓe waɗa ɗon goɗɗun goo. Anndi haray ko ɗun woni jillindirgol goonga e fenaande. Ɓe ƴetta ideeji maɓɓe, ɓe remplaça on phrase ɗon. Ngol binndol fii ka Nelaaɗo yewtaa ɗon fii mun. Ɗon jooni haray wonii piiji ɗiɗi, goonga e fenaande. Ko ko ɓe sanzaali ko goonga, ko non tippori, ɗun ɗon ko goonga. Ko ko ɓe sanzi ko fenaande, parce que ko ideeji maɓɓe haray. Ko ɗun woni, ولا تلبسوا الحق, ta on jillindir goonga tippiiɗo on, بالباطل e fenaande nde sincuɗon nden. ولا تحرفوا, wota on sanzu, ما في التوراة, kon ko woni ka Tawraat. بالبهتان e hoore bagamma, الذي تفترونه mo fefindiɗon ɗun. ولا تخفوا, wota on suuɗu, ما في كتابكم, kon ko woni ka nder deftere mon, من أوصاف محمد صلى الله عليه وسلم, sifaaji Nelaaɗo ɗin. Ɓay mo sifa fii makko ton no couleur ɓanndu makko no wayri non, sukuru ndun no wayri non, yeeso ngon no wayi non, kinal ngal fow himo décriva ka nder Tawraat. Alla tawi wota on suuɗu ɗun, acciree ɗun non. حال كونكم e alhaali laatagol mon non kadi, عالمين hiɗon anndi بضرر الكتمان, lorra suuɗugol goonga on. Nde ɗon suuɗa e hoore kon ko on ɗon suuɗude, hiɗon anndi kadi ko goonga on ɗon suuɗude, hiɗon anndi kadi ko woni lorra mun on. وأقيموا الصلاة, ñinnee julde, وآتوا الزكاة, itton zakka, واركعوا, juulon, مع الراكعين, wondude e juulayɓe. أتأمرون الناس, e on yamiray yimɓe ɓen, بالبر, moƴƴugol, وتنسون, yejjiton, أنفسكم, hoore mon ɗon, hoore mooɗon, وأنتم, hara onon, تتلون الكتاب, hiɗon jannga deftere Tawraata nden. أفلا تعقلون, e onon on haqqiltaa, onon on faamataa? يخاطب الله, Alla no yewtude ɗoo, أحبار اليهود, cernooɓe ɓen ka Alyahuudankooɓe, joomiraaɓe gannde maɓɓe ɗen. O inni ɓe, أتدعون الناس إلى الخير, on nodday yimɓe ɓen e faade e moƴƴere, وإلى الإيمان بمحمد صلى الله عليه وسلم, e gomɗingol Nulaaɗo Muhammad. فلا تؤمنون, hara onon on gomɗintaa, ولا تفعلون الخير, on waɗataa ko moƴƴi. حال كونكم, e alhaali le laatagol mooɗon, تقرؤون, hiɗon jannga, التوراة, Tawraata on. وفيها, no ka nder Tawreeta le, صفة محمد, sifa Nelaaɗo on, عليه الصلاة والسلام, mo jam e kisiyee woni e mun. واستعينوا, wallitoree, بالصبر, muñal, والصلاة, e julde. وإنها, no julde nden, لكبيرة, pellet ko sattunde, إلا على الخاشعين, si wonaa e dow yankiniiɓe ɓen. Homɓe woni ɓen? الذين, ɓen, يظنون, fellituɓe, yanana, أنهم, no kamɓe, ملاقو ربهم, ɓe hawroyay e Joomi maɓɓe ka darngal, وأنهم, no kamɓe, إليه, ko faade ka makko, راجعون, ɓe ruttete. يا بني إسرائيل, ko onon yo geɗal ɓe Annabi Yaaquub. اذكروا, annditee, yetton, نعمتي, neemaaji an, التي, ɗin, أنعمت, ɗi mi neemini, عليكم, e dow mooɗon. وأني, no min, فضلتكم, mi ɓurniino on, على العالمين, e dow winndere zamaanu mooɗon. Yani, ko honɗun woni on اذكروا, annditiree yettugol lan. واتقوا, hulee, يوما, ñalaande, لا تجزي, nde duncanoytaa, نفس, wonkii, عن نفس, gay wonkii goo, شيئا, hay huunde, ولا يقبل, jaɓataake kadi, منها, immorde e wonkii yedduki kin, شفاعة, tefoore, ولا يؤخذ, ƴettataake kadi, منها, immorde e makki, عدل, sottaari, a yoɓataa mbuuɗi hettoɗaa, ولا هم, ɓe wonaali kadi, ينصرون, faabeteeɓe. وإذ نجيناكم, annditee kadi onon Banii Israa'iila en fewndo men dandunoo on. من آل فرعون, bone Fir'awna e yimɓe mun ɓen, يسومونكم, hiɓe fawaynoo on, سوء العذاب, ko ɓuri bonde e lette. Honɗun woni ɗun? يذبحون, hiɓe hirsaynoo, أبناءكم, ɓiɓɓe mon worɓe ɓen. ويستحيون, ɓe heddina ko ɓe kurka, نساءكم, ɓiɓɓe mon rewɓe ɓen. وفي ذلكم, wonii e hirsugol ɓiɓɓe mon worɓe ɓen, kurka rewɓe ɓen, بلاء, jarrabuyee, من ربكم, immorde ka Joomi mooɗon, عظيم, mawnuɗo. اذكروا, yani annditee, يا بني إسرائيل, onon ɓiɓɓe Annabi Yaaquub, نعمتي, neema an on, عليكم, e dow mooɗon. Hiina najjaytu aaba'akum, fewndo mi dandunoo baabiraaɓe mon ɓen, min batshi Fir'awna, lepte Fir'awna. Wa ashyaa'ihi, e wondiɓɓe makko, al utaat, townitiiɓe ɓen. Wal khitaabu, yewtere nden ɗoo, ko homɓe yewtaa? Lil abnaa'i, ko ɓiɓɓe ɓen. Al mu'aasiriina lin nabiyyi sallallahu alayhi wa sallam, fewnondironooɓe e Nelaaɗo yeddi mo. Li anna ni'ma, sabu neema, alal aabaa'i, e dow baabiraaɓe ɓen, ni'matun, ɗun ko neema, alal abnaa'i, e dow ɓiɓɓe ɓen. Si o moƴƴinoke baabiraaɓe ɓen, haray ko ça veut dire o moƴƴike ɓiɓɓe ɓen. Yuziqunakum, hari Fir'awna yimɓe mun ɓen no meeɗinaynoo on ashaddal azab, ko ɓuri tiiɗude e lette, wa afza'i, e ko ɓuri hulɓinaade e lette. Yuzabbihuna zukur min al awlad, ɓe hirsa ɓiɓɓe mon worɓe ɓen. Wa yastabquna al inas, ɓe heddina rewɓe ɓen ala qaydil hayat, e dow ngurndan, lil khidma, fii ko kurkanoyoo ɓe. Wa fii ma zukira, wonii e ko ko jantaa ɗoo, min al azabil muhin, immorde e ɗee lette hersinayɗe ɗoo, min az-zabhi, hirsugol ɓiɓɓe mon worɓe ɓen, wal istiya, e wurna rewɓe ɓen haa ɓe njanɗa kurka ɓe. Alla inni wonii e ɗun ɗoo mihnatun, al bala, wa ikhtibarun, e jarrabuye, azimun, mawɗo, lakum, fii mooɗon, min jihati, immorde e makko kanko ta'ala toowɗo on, ko ton on iwrani on. Bi taslitihim, sabu wurtugol qibtiyankeeɓe ɓen, alaykum, e dow mooɗon onon bani Isra'iila en. Fii honɗun Alla waɗani ɗun? Liyatamayyaza al barru min al fajir. Fii yo senndinir hombo woni moƴƴo e hombo woni bonɗo. Wa iz faraqna bikumul bahra, annditee tuma nde men seekannoo on maayo ngon. Fa anjaynaakum, men danndi on yoolagol. Wa aghraqna, men yooli aala Fir'awna, Fir'awna e yimɓe mun ɓen. Wa antum, hari onon, tanzuruun, hiɗon ndaara ko maayo ngon hippondirta e hoore maɓɓe. Parce que Alla inno annabi Muusaa, o inni, "Daro ɗon, mi yoola mo yeeso maa, yi'aa. Naa yo goɗɗo yahu fillitano ma. A daroto ni, mi regla konti maɓɓe ɗin, yi'aa." Parce que kon non ɓurata ɓuttingol ɓernde on tigi nden, si ɓe regli gaño makko on yeeso makko. Yani, udkuru, annditee, aydan, fahin, iz falaqna lakumul bahra, fewndo men seekani on maayo ngon, men waɗi ngo tinel. Wa saara lakum, maayo ngon wontani on, fiihi, ka nder maggo, turuqun adiida, ɗate ɗuuɗuɗe, ɗi ɗate 12, fa mashaytum, seppuɗon, alayha, e dow maayo ngon, nduggu immi. Najjaynaakum, men danndi on, minal gharaq, immorde e yoolagol, wa aghraqna, men loƴi, men yooli Fir'awna, Fir'awna wa qawmahu, e yimɓe makko, at-tughaat, bewɓe ɓen, al-mutajabbirin, dundarankeeɓe ɓen. Wa antum, hari onon, fewndo men yoolaynoo Fir'awna e yimɓe mum ɓen, tushahiduuna dhalik, hiɗon darii ɗon reeni ɗun en direct. Faqad kaana, gomɗii laatike, ighraquhum, yoolugol ɓe ngol, ayatun bahira, tasakuyee feeñuɗo, min ayatillahi, immorde e aayeeje Alla ɗen. Wa ibratan lil mu'tabirin, ɗun wo ko tasakuyee fii taskotooɓe ɓen. Ɓe taskoo honɗun? Ɓe taskoo haa lanna, ɓe annda, fii injaa'i awliyaa'ihi, wonndema Alla dannday waliyaaɓe makko ɓen, weldiɓɓe makko ɓen, wa ihlaaki a'daa'ihi, o halka ayɓe makko ɓen. C'est tout. Ko ɗun woni on tasakuyee. O danndi Muusaa e yimɓe mun ɓen, o yooli Fir'awna e yimɓe mun ɓen. Ko Muusaa woni njaatii makko, Fir'awna woni gaño makko. Ko ɗun woni, o inniri ɗun ɗoo ko tasakuyee. Wa idh wa'adna Muusaa, annditee kadi fahin tuma nde men fodondirnoo e Muusaa, 40 layla, jemmaaje 40, okkugol mo Tawraata on, summa ittakhadhtumul ijla, refti jogitiɗon suura ngaari ndin reweteendi, min ba'dihi, ɓaawo huccitugol Muusaa, yaha ka miiqaat, ka rendez-vous amen, wa antum, hari onon, zalimun, on tooñii hoore mooɗon. Yani, wa'adna Muusaa, men foduno Muusaa, an nu'tiyahu Tawraat, nde men okkata mo Tawraata on, ba'da 40 layla, mais ko ɗun ko après 40 jours, si balɗe 40 feƴƴi. Wa kaana dhaalika, ɗun laatino non, ba'da najaatikum, ɓaawo men dandugol on, wa ihlaaki Fir'awna, men halka Fir'awna. Ko ɓay ɓe lumbii mer Rouge on, non si on rendez-vous ɗon, Alla waɗani mo Moïse yo yahu ka fello. Yani, wa abattumul ijla, kono rewɗon ngaari ndin, ba'da ghaybatihi ankum, ɓaawo Muusaa huccitugol e gay mooɗon, hiina dhahaba li miiqaati rabbihi, ɓay o yehi hawroyi ka miiqaa Joomi makko, ka Alla noddi mo ɗon. Summa afawnaa ankum, refti men yaafii on, min ba'di dhaalika, ɓaawo ko ko jantaa ɗoo, la'allakum, mbela jooni on, tashkuruuna, on yettay neemaaji Alla ɗin. Wa idh aataynaa Muusaa, jan tuma nde men okkunoo Muusaa alkitaaba, deftere Tawraata nden, wal furqaana, e senndindirnde hakkunde goonga e fenaande, fahin ɗun ko Tawraata on, la'allakum, mbela jooni on, tahtaduun, on feewiray nde. Ko ɗun mi addatani on nde. Wa idh qaala Muusaa, jan tuma nde Muusaa wi'annoo li qawmihi, yimɓe makko ɓen, yaa qawmi, ko onon yo yimɓe an, innakum, no onon, zalamtum, on tooñirii, anfusakum, wonkiiji mon ɗin, bittikhaadikumul ijla, sabu jogitagol mon suura ngaari ndin reweteendi. Fatuubu, tuubee, ruttoɗon, ilaa baari'ikum, faade ka taguɗo on on, faqtulu, wartindiron, anfusakum, wonkiiji mon ɗin. Zaalikum, ko wartindirgol mon ngol, khayrun lakum, ɓuri on moƴƴande, inda baari'ikum, faade ka taguɗo on on. Fataaba alaykum, o jaɓani on tuubuubuyee on. Innahu, kanko Allah, huwa tawwaabu, kanko woni jaɓoowo tuubuubuyee, arrahiim, yurmeteeɗo tuubuɗo. Wa idh qultum, janto tuma nde wi'unoɗon kadi, yaa Muusaa, ko an yo Muusaa, lan nu'mina laka, menen men gomɗintaa ma, hattaa nara Allaaha, haa men yi'a Allah, jahratan, e kene. Fa akhadhatkum, nangi on, as-saa'iqatu, haacaango, malayka, wa antum, hari onon, tanzuruun, hiɗon ndaara ko tippotoo e hoore mooɗon. Yaani, udkuru, annditee kadi, yaa banii Israa'iil, onon ɓiɓɓe Annabi Yaaquuba, hiina kharajtum ma'a Muusaa, fewndo yaltidunoɗon e Muusaa, li ta'taziru ila Allaahi min ibaadatil ijl. Fii yo ngantoyo ka Allah, ngantinoɗon ko immorde ko rewnuɗon kon ngaari ndin. Fa qultum, innuɗon mo, lan nusaddiqa laka, menen men gomɗintaa ma, bi anna ma nasma'uhu kalaama Allaahi, wondema ko ko men woni ma nanirde, ko haala Allah nii, hattaa nara Allaaha, haa men yi'a tawa Allah alaaniya e kene. Arsala Allaahu alayhim, Allah wurti e maɓɓe naaran yiite, mina samaa'i, immorde ka asama. Fa ahraqahum, yiite ngen sunni ɓe. O inni non, wa antum, hari onon, tanzuruuna, hiɗon ndaara ko tippotoo e hoore mooɗon. Haysu kaana yamuutul waahid amaamal aakhar. Oya, si goɗɗo no jooɗii yeeso goɗɗo, oya yi'a no oya maayirta non, wona seeɗa kan kadi o maaya. Summa lamma maatu, ɓay ɓe fow maɓɓe ɓe maayi, qaama Muusaa yabkii. Muusaa ari darii hoore maɓɓe himo wullude. Wa yad'u Llaaha, himo noddude Allah, wa yaquulu, mo innude, Rabbi, Jooma, maaza aquulu li banii Israa'iil, wa qad ahlakta khiyaarahum. Ko honɗun mi yewtoytoo banii Israa'iila e si mi yiltitike a warii ɓurɓe moƴƴude ɓen e maɓɓe? Anndi ɓee ɗoo ko ɓe Muusaa suɓunoo ɓen yo ɓe yaadu. Ko inni ko on, wakhtaara Muusaa sab'iina rajulan li miiqaatinaa. O inni ɓe, o suɓii, yaani, o inni ɓe yo ɓe hooru, ɓe laɓɓintinoo, ɓe laɓɓina conci maɓɓe ɗin. O yaltida e maɓɓe fii yahugol ka fello, fii nanugol haala Alla kan. Ɓay non ɓe fow ɓe lannii maayude, o immii non o torii Alla fii yo Alla wurnitan mo ɓe jooni non. Wa ma zaala yad'u rabbahu hatta ahyaahumullahu lahu. Haa ɓe, o darii ɗon, o torii Alla, haa Alla wurniti ɓe fow. Ko ɗun waɗi si Alla daali, "Summa ba'asnaakum", refti men wurniti on, "min ba'di mawtikum", ɓaawo maayugol mooɗon. "La'allakum", mbela jooni on, "tashkuruuna", on yettay neemaaji Alla ɗin. Ayi. "Wa zallalnaa", men ɗowdini, "alaykum", e dow mooɗon, "al-ghamaama", duule, fii wota naange ngen piyu on. "Wa anzalnaa", men tippini kadi, "alaykum", e dow mooɗon, "al-manna", dembe njuuri, "was-salwaa", e colli juɗaaɗi. Men ittani on ɗun ka aljanna, ko ñaamon. "Kuluu", men inni, ñaamee, "min tayyibaati", laaɓuɗi dagiiɗi, "maa razaqnaakum", ko ko men arsiki on. "Wa maa zalamuunaa", ɓe tooñaano men, "walaakin", si ko woni, "kaanuu", ɓe laatike, "anfusahum", ko hoore maɓɓe, "yazlimuuna", ɓe wonnoo tooñude. "Wa idh qulnaa", janto tuma nde men wi'unoo, "udkhuluu", naatee, "haadihil qaryata", e ndee saare Baytul Maqdis, "fa kuluu", ñaamon, "minhaa", ka saare ton, "haysu shi'tum", nokku kala ka faaliraɗon, "ragadan", e yaajeende. "Wadkhulul baaba", naatiron ka dambugal, "sujjadan", hara ko on naayiiɓe. "Wa quuluu", wowlon, "hittatun", konngol yawtaneede junuub, ɗun woni konngol moƴƴol. "Naghfir lakum", menen kadi men yawtana on, "khataayakum", goopi mooɗon. "Wa sanazidul muhsinin", meɗen fawi ɓeydangol moƴƴinɓe golle ɗen baraaji. "Fa baddala alladhina", wattiti ɓen, "zalamu", tooñuɓe, "qawlan", konngol, "ghayra alladhi", hara wonaa ngol konngol, "qila lahum", ngol ɓe wi'ananoo. "Fa anzalna", men tippini, "ala alladhina", e dow ɓen, "zalamu", tooñuɓe, "rijzan", lette, "minas samaa'i", immorde ka sama, "bima kaanu", sabu ko ɓe laatinoo, "yafsuquuna", hiɓe yalta e ɗoftaare. Honɗun woni ɗun? Ɓe sanji konngol ngol. Ɓe yeetaama yo ɓe naatir saare nden ka dambugal e fii haray ɓe naayi, ça veut dire haray ɓe uggini, ɓe wowla ko moƴƴi kadi, ɓe inna yo Alla yawtan ɓe junuubu on. Kamɓe ɓe ari haa ka saare, ɓe naatiri marche arrière, hiɓe jala. Ɓe jali ordre ko Alla junni ɓe kon, hiɓe wowla mo ko ɓe naatiri ɓawre ɓawre. Alla acciti e maɓɓe ko innetee taa'uun. Ruwiya fillaama annahu, no ko woni fii maata, maayuno, bi taa'uun, sabu nden nawnaare taa'uun, fii saa'atin waahida, e leer gooto, minhum, immorde e maɓɓe kamɓe Banii Israa'iila en, ɓe jalkitunooɓe e yamirooje Alla ɗen, sab'uuna alfan, 70 000 maayi e nder leer gooto. Wa kaana zaalika, ɗun laatii, uquubatan lahum, ko lette fii maɓɓe, alaa ijraamihim, e dow bonnere maɓɓe nden. Wa idh istasqaa Muusaa, janto tuma nde Annabi Muusaa ɗaɓɓannoo ndiyan, li qawmihi, fii yimɓe makko ɓen. Hari ɓe ɗonɗaama ka désert. Fa qulnaa, Alla daalani mo, idrib, tappir, bi asaaka, tuggordu maa ndun, alhajara, hayre nden, o tappi. Fanfajarat, tubbiti, minhu, immorde e hayre nden, isnataa ashrata ayna, canɗi 12. Parce que ko ɓe gori 12. Qad alima, gomɗii hari anndii, kullu unaasin, kala gorol, mashrabahum, yarirde maɓɓe. Allah daali, "Kulu, ñaamee, washrabu, yaron, min rizqillahi, immorde arsike Allah, wala ta'thaw, wota on yaaru, fil ardi, ka leydi, mufsidiina, hara ko on bonnooɓe." Wa idh qultum, jano tuma nde wi'unoɗon, "Ya Muusa, ko ayyo Muusa, lan nasbira, menen men waawataa muññaade, ala ta'amin wahidin, e dow ñaametee gooto tun, o manna e salwa tun ñande o ñande. Fad'u lana rabbaka, torano men Joomi maaɗa, yukhrij lana, yo yaltinan men, mimma tumbitul ardu, kon ko leydi ndin fuɗinta, min baqliha, wano kappe mayri, wa qithaiha, e danne mayri, wa fumiha, e laayi mayri, ɗum woni ñebbe mayri, wa adasiha, e funne mayri, wa basaliha, e basalle mayri." Qaala Allah, annabi Muusa maakani ɓe, "Atastabdiluuna, e onon on ɗaɓɓay wattitugol, alladhi, nden huunde, huwa adna, ko ɓurnde jaasude, billadhi, e nden huunde, huwa khayrun, ko ɓurnde moƴƴude? Ihbitu, awa tippee, Misran, ka ca'e, fa inna lakum, no woodani on ton, ma sa'altum, ko ko lanndiɗon." Wa duribat, Allah waɗi, alayhim, e dow maɓɓe, azillatu, koyeran, wal maskanatu, e miskinankaaku, wa ba'u, ɓe ruttodi, bi ghadabin, e tikkere, minallahi, immorde ka Allah. Zalika, ko defi ɓe ɗee lette, bi annahum, ko sabu no kamɓe, kaanu, ɓe laatinoke, yakfuruuna, hiɓe yeddaynoo, bi ayatillahi, aayeeje Allah ɗen, wa yaqtuluuna annabiyyiina, hiɓe waraynoo annabaaɓe Allah ɓen, bi ghayril haqqi, ko aldaa e goonga. Zalika, ko defi ɓe ɗum, bima asaw, ko sabu ɓe yeddi, wa kaanu, ɓe laati, ya'taduun, hiɓe jaggita. Inna alladhina, no ɓen, amanu, gomɗinɓe Nulaaɗo Muhammadu sallallahu alayhi wa sallama, walladhina, e ɓen, haadu, alyahuudankooɓe jokkuɓe Muusa, wan nasaara, e ɓen annasarankooɓe jokkuɓe Iisa, wassaabi'iina, e ɓen rewooɓe malaa'ika, man amana billahi, kala gomɗinɗo Allah, wal yawmil aakhir, e ñalaande sakkitiinde nden, wa amila saalihan, o golli ko moƴƴi, falahum, no woodani ɓe, ajruhum, joddi maɓɓe ndin, inda rabbihim, ka Joomi maɓɓe, wala khawfun alayhim, kulol alaa e dow maɓɓe, wala hum, hara ɓe wonaali kadi, yahzanuun, sunoytooɓe. صدق الله العظيم وبلغ رسوله الكريم ونحن على ما قال ربنا وخالقنا ورازقنا ومولانا من الشاهدين. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم لا تدع لنا في مقامنا هذا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا مظلوما إلا نصرته، ولا عسيرا إلا يسرته، ولا سائلا إلا أعطيته، ولا ميتا إلا رحمته، ولا ضالا إلا هديته، ولا عدوا إلا خذلته، ولا تائبا إلا قبلته، ولا جاهلا إلا علمته، ولا مجاهدا في سبيلك إلا نصرته، ولا ولدا إلا أصلحته، ولا عيبا إلا سترته، ولا عسيرا إلا يسرته، ولا حقا إلا استخرجته، ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة هي لك رضا ولنا فيها صلاح إلا أعنتنا على قضائها ويسرتها لنا برحمتك يا أرحم الراحمين، إنك على كل شيء قدير. اللهم اغفر وارحم لجميع موتى المسلمين والمسلمات الذين شهدوا لك بالوحدانية ولنبيك بالرسالة وماتوا على ذلك. اللهم اغفر لهم وارحمهم واعف عنهم وعافهم وأكرم نزلهم ووسع مدخلهم واغسلهم بالماء والثلج والبرد ونقهم من الذنوب والخطايا كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس. اللهم إن كانوا محسنين فزد في إحسانهم وإن كانوا مسيئين فتجاوز عن سيئاتهم. اللهم أعذهم من عذاب القبر ومن عذاب النار وأدخلهم الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار يا رب العالمين. اللهم اغفر لنا وارحمنا واعف عنا إذا سرنا إلى ما صاروا إليه تحت الجنادل والتراب وحدنا، وأعذنا من عذاب القبر ومن عذاب النار وأدخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار يا رب العالمين. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.